Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas nyiam mloog dab neeg thiab nyiam los saib kuv cov clip video nyob rau kuv tus YouTube Tub Ntsuag Txom Nyem, thov nej ho pab kov subscribe no rau kuv thiab nej ho pab kov like kov share lossis nej ho pab comment hais tias kuv ua qhov twg tsis zoo tsis yog los nej ho pab qhia kuv thiab kuv thiaj li paub yuav ua video thiab yuav piav dab neeg rau nej mloog. Muaj lus ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no zoo siab rov qab tuaj ntsib nej nyob rau hnub no, kuj yog muaj qhov xov xwm tsis zoo uas yuav tuaj piav rau nej tsoom Hmoob ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog, tau paub thiab tau ho ua qhov kev kawm ceev faj ntawm yus tus kheej thiab yus tsev neeg. Tus txhua lub sij hawm yuav tsum tau ceev faj. Hnub no yog hnub vas thib 18 lub 8 hli ntuj xyoo 2018, puag ta txog nyuam qhuav 8 moos tsaus ntuj ntawd xwb, tau muaj peb tug neeg phem tau nkag mus muab lawv ib yim neeg Nplog nyob rau lub zos Phoo Xab Vaj, moos Cas Nrhab Npus Lis, nab qhos loos Vias Cas, tau muab lawv tsev neeg no puav, tiam sis tus txiv ho dhia dhau lawm, ces tus poj niam thiab tus me nyuam nyob hauv tsev. Yog li ntawd peb tug neeg phem no thiaj li tau muab tus niam ntawd ntaus yam sab kawg nkaus li, ho tus txiv ces dhia dhau, thiaj li tau mus ceeb rau nais npab los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab ceeb rau tas npluam nuav xab phob kis. Yog li ntawd tom qab nws ceeb tag, tub ceev xwm thiaj tau tuaj mus puav lub tsev ntawd, ntes tau peb tug neeg phem no lawm. Peb tug neeg phem no lawv tau qhia tias lawv yog neeg Viaj Nam, lawv lub hom phiaj yog ntes me nyuam yaus, yuav khuj ntes tus me nyuam me me ntawm tus niam. Qhov no yog ua ib qho kev kawm kev paub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Yog tias leej twg tuaj saib qhov clip video no lawm, yuav tsum nco ntsoov tias ceev faj yus tsev neeg, ceev faj txhua tsav txhua yam, ceev faj txhua lub sij hawm, tsis txhob lam mees lossis tsis saib tsis xyuas tej me tub me nyuam. Qhov no kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab. Ua tsaug sib ntsib dua rau daim video na, ua tsaug ntau.